Umasipala iRaymond Mhlaba Local Municipality ebambisene nomasipala weNgingqi iAmatola District Municipality kunye nenkampani iMaxProf banikezele ngebhasari ezixabisa ngange-R1 million kubafundi abasuka kwiindawo ezahlukeneyo zalapha eAmatola nalapha eRaymond Mhlaba Municipality. Le nkqubo nebibanjelwe kwiholo yedolophu kwaMaqoma izise uchulumanco kubafundi abo bebefumana ezi bhasari, kubazali kunye neziphathamali. Igama lami nguLimnandi Gweta, ndisuka eBedford. Ndizaqala i-second year yam as i-administration kwi-human settlement management, and I'm happy that ndifumene le basari izanceda because the education yam andizoba na stress about imfundo zam, i-financial support imfundo zam anymore, and actually it's going to motivate me ndenze kangcono because I know uba bazobe beninzi abantu bazobejonge kum ukuba ndifezekise uphakame. U-Anganathi Mbokombo walapha kwaMaqoma nofumene ibhasari engange-70,000 uphefumle wathi. Igama lami nguAnganathi Fani Mbokombo, ehlala apha elokishini eZwelitsha, eNyuberton seyabantu. Namhlanje nilapha kule ceremony i-award for ibhasari. Ndiziva ndonwabe kakhulu because ndizawufunda ndibe yile nto ndifunayo. Bendineminqweno kakade uba mandiphumelele ndiye ngaphambili ndiyozifunda ukwenzela ndizokwazi unceda ubhuti wam omdala namhlanje ndiparapara ndikwazi ukwakha imizi katata le yashiyeleyo. Umphathi wakaMaxProf eMpuma Koloni, umnumzana uCedric Mataka, naye uye waphefumla wathi. My name is Cedric Mataka and I'm the regional manager of MaxProf in the Eastern Cape. MaxProf is a vet recovery company which assists companies, government departments, municipalities in recovering any vet that they would have forgone to make sure that it's repurposed and used for service delivery. So as MaxProf, we are proud to be part of this initiative, and it's part of our CSR to say we have to give back to the communities where we're working. So one of the things that we say as a board is we need to make sure that whatever we get from the municipalities that we're working in, we make a very strong impact by changing the lives of that community. So we decided to use education as the tool that we'll be using to try and impact these societies. So today is a very monumental day. The community came in numbers and everyone came to support this initiative. We have been running this initiative for the last 5 years. So we've got a list of students that are already within the system, and today we will just add into the number of students that we already have. So we are glad to be partnering with Raymond Mhlaba. It's been our client since the days before the amalgamation of Gogobe, and later now it's now Raymond Mhlaba. So it is a very monumentous occasion for us because we get to see the enthusiasm not only in the students that have received the bursary, but also in the community to say they really appreciate what we are doing and what we're trying to do. Iphefumlile nayo iAmatola District Municipality nguKhansila Nanziwe Rholashe yathi. Siziva simnandi kakhulu sichulumancane because yeyona nto kaloku eyawukhumbula into yokuba sizi-leaders for ukuncedisa abantu bethu njengomasipala wasemakhaya. Into ebalulekileyo siyibonileyo thina yinto yokuba ukunceda umntu kubalulekile kunonceda thina ziko. That is why sithe xa ngaba besihleli nalo masipala walapha eRaymond Mhlaba sathi banintsi abantwana bathi bapasa, but after bepasile abanayo imali yokuqhubeka. Not everyone uyayifumana imali ka-NSFAS. Umntana siyaplayile angafumana NSFAS, but xa zikhona iindlela zokuba sikwazi ukuncedisa abantwana, masikwazi ukuncedisa abantwana. And kuyabonakala into yokuba bayavuya because ugcwele apha ngabazali abatshiloyo nabo into yokuba omnye ebeneminyaka emibini engasafundi because akakwazi ukuncediseka financial NSFAS. Because remember that kukho imigaqo nemithetho, not everyone uyamfumana uNSFAS.
but bakwazile into yokuba sibancedise ngeMaxProf. Waze umeya waseRaymond Mhlaba, ukhansila Nomhle Sango, wayiqukumbela ngelithi. Oh, siyavuya kakhulu sizele uchulumanco nemibulelo yile program yanamhlanje. Uyayazi ukuba ukunceda umntwana womntu ongathathi ntweni kufanele ba lonto yinto eyenzekayo imihla nezolo. Kuthi ke xa singumasipala sisenza izinto ezifana nezi zisincedise kakhulu kwenzela uba abantwana bangahlali phangaphandle besitya ii-drugs kuba bengenazo iimali zokufunda. Yiloo nto senza into yoba masichulumance namhlanje kuba siyayazi uba sivuyisa ezaa ntliziyo nabamama nabatata bangathathi ntweni uba abantwana babo nabo mabaye esikolweni. IMathole West, iRaymond Mhlaba ephantsi kwayo, ibe na-more than 80%. Siyayivuyela ke loo nto. Futhi ke ngoku sivuyiswa yinto yoba kwaba bantwana sibathathileyo nabo bazaba nayo indlela yokuba baye esikolweni kulo nyaka. Sebengenile esikolweni, sebezifumene izikolo, ngoku bazawuncediseka. Kubantwana abapha ngaphandle bonke abaqalisa ukufunda, ukuqalisa kulaa level esezantsi in-grade R uyotsho ku-grade 12, abantwana mabazimisele kuba ikamva labo likwimfundo. Ayikho enye into enokumenza umntwana abe ngumntu ngenye imini ngaphandle koba aye esikolweni.